West Karbi Anglong along kechengsi Prime Minister Awas Yojana ahem kimi kangpu. 54 angdeng Diphu Club keseng arni ning karong angbong katalon. Nemen doma ave, NRC Seva Kendra along monit kachejeng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Vilerbon Krophi. Non arjupon ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong along kechengsi Prime Minister Awas Yojana hem Arkoi hini arni ingpupon tanglo. West Karbi Anglong along lahenlo kechengsi Prime Minister Awas Yojana ahemlo. West Karbi Anglong Rongkhang Development Block arlo kekim Prime Minister Awas Yojana hem Arkoi hini arni ahemphu aphan pekponlo. Bithung Rengthama constituency along kedo amekar aphansi laso avarsai kechengsi pekponlo. 1,30,000 atangka pen kekim CEM Tuliram Ronghang laso hem ingpusi ahem ahemphu aphan pajir. Prime Minister Awas Yojana hem kekim kelut amei along EM Amarsing Tisso, VDC meiphu Ramson Rongpi, BDO Soshikanto Timung atum chetongdun. ঘৰটো এয়া এতিয়া কমপ্লিট হ'ল। তো খুব ভালকে বনাইছে ছাৰ, খুব মনটো সুখী পালোঁ। আগতো একদম ভঙা চিঙা আছিলে ছাৰ, ঘৰৰ কাৰণেতো সুবিধা হ'ল। Ningkan kimi arong aje angbong Arkoi isi arni 54 angdeng Diphu Club keseng arni ning karong pen katalon. Adap lama kangthur, kachekimo, thengpi aklim ke-e, arjan kihi kelan, lun jirkre hini kangpu lapen lang keso kemat, lun kanaja mek angbong 54 angdeng Diphu Club keseng arni katalon alon pipon. Meiphu Koren Das pen club alama ingthurdet aphijong angthun angthun ajai mek amo papleng. Diphu Club 954, Arkoi chiklo sengdet aphi laso club Karbi Anglong along club akong pusi nong chethanglo. Club keseng arni katalon ajai mek along club akong chunbang Dilip Das, phumen phulok, sarpi sarphu anparta MLA barim Birsing Engleng chetongdun. Kachetong arleng kesar angbong ningkan kimi akarom chipi seroisi ahirjume ta chipi. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mangthoponik sina. Have one bite of sweetness in your little and great celebration and occasion. Taste it today at Ashoka Sweets, the Soy Building, MG Road, Diphu Market. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup, list of facial, signature facial, signature galvanic facial, signature Our Lady facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, Chitronola, Ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Assam arat kanghong padikrim aphi Matijong 31 aningve NRC update alo paklangponlo. Ningkan kejut aningve kepaklang laso NRC along men kachelang abangphu bangphi atum dothekthe sangthekthe asonsi theklong. Matijong 31 aningve jirlo apor NRC part draft paklangdet aphi jong ningkan kimi adap Karbi Anglong along ta NRC Seva Kendra along tin along nemen doma ave. Laso alam kepatiniji aphan monit hem pen adim along an pali rinti. Diphu DC Colony along kebi NRC Seva Kendra along ningkan kimi arni NRC part draft along men kacheklang abangphu bangphi atum jengtoi jengni asonsi theklong. Laso kendra along men kachethap abang 2,68,002 sose angbong NRC part draft along men keklangdun ke 1,79,165vet. Amen keklangkle anke langcharibomlang pusi pachini. Assam Nagaland ahoi Mangalamukh along ningkan kimi karcho arni 23rd IRBN inut havildar amethang ahile pen apran charmutdet pusi KAT News along birta nangle. Assam, Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi Mangalamukh outpost thana along keton kelang abangphu inut amethang ahile pen ningkan kimi arni apran kacharmut abirta longpon. Birta kelong ateng ke apran kacharmut ahavildar amen Nilkanta Borua pusi patini. Alangli 23rd IRBN alongsi keton kelang avoreng si keklem. Alam mate honi kepho adim kahelo ajok Matijong 2 arnisi Diphu Civil Hospital along kithi arpum nangpalisi postmortem ponlo. Alangli osomar banghini sopirthe along pamotekang. Pran kacharmut athe keton kelang atum tarlip bomlang. Havildar Borua Dibrugarh asor puta birta longthu. Birta abang ke lapu-ansi kangtonpon iklo, langbom te KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.